ויתה ודבר בעיני המלך והשרים ויעש המלך כדבר ממוכן וישלח ספרים אל כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתביו אל עם ועם כלשונו להיות כל ישראל בביתו איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמי בן קיש איש ימיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל ויהי אומן את הדסה יסתר בדודו כי אין לה אף פעם והנערה יפתור וטובת מראה ובמות אביה ואימא ולקחה מרדכי לא לבד ויהי וישמע דבר המלך ודעתו ויקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגיא ותלקח אסתר אל בית המלך ועבד נערות לאלתו בית הנשים לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לבני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה ובהגיעתו נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך קצף בקתם ותרש שני סריסי המלך משומרי אסף ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויוודע הדבר למרדכי ויגיד אסתר המלכה ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי ויבוקש הדבר וימצא ויתלו שניהם על עז ויכתב בספר דברי וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים משתחווים לאמן את כל היהודים, מנער והזקן, תא ונשים ביום אחד, בשלושה. הם את ימי הפורים האלה בזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה וכאשר קימו על נפשם ועל זרם. ¿Sí? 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 ¿Sí?